والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. رواه أحمد وابن ماجه. E hádis óile Ahmad Córif ar Ibnu Majar mazé aiccé. Hozorot Zaid bin Arkom rodiyallahu anhu ttu rewayat, hoódde Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu fusár gorédde, "Ya Rosulallah, hoódde e kurbani hoódde yián ki? Yáni e kurbani yiánoré ki añárar córiyotor sáte hás gorá giyé, náki agor nobi ókkolor córiyotor sáte hás gorá giyé?" Qala, "Sunnatu abikum Ibrahim alayhis salam." Te etunoma Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde yián hoódde tuáñrar baf Ibrahim alayhis salamor torika. Qalu, "Fama lana fiha ya Rasulallah?" Te etunoma sáhaba keram ókkole aroz gorér, "Ay Allar Rosul, ki e kurbani gorá yiánor mazé, e kurbani yián zodi añára gorí dóile, te kurbani yiánor mazé añára sóab faiyum né?" Qala, "Bikulli sha'ratin hasana." Te etunoma Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde sóolodde gorur, hoódde fottí ekkán keñcor bodolar mazé ekkán ekkán neki dibo. Qalu, "Fassufu ya Rasulallah." Te etunoma sáhaba keram ókkole aroz gorér, "Ay Allar Rosul, toi bera sóol asé ar dumba asé, e dumba inor keñcor mazé ki dibo né?" Qala, "Bikulli sha'ratin minas sufi hasana." Te etunoma Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde dumba ar bera sóol inor hoódde fottí ekkán keñcor bodolar mazé ekkán ekkán neki dibo. E hátolla bóliyoré Allahu Rabbul Izzote aññí edde ar onora beggúnoré cámne Zilhijja mac aiyér, kurbani aiyér, e fottí ekzonoré kurbani goríyoré duniyattú zaibolla bóliyoré toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.